Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan kali ini kami akan mencoba menyampaikan terkait dengan beberapa pemberitaan yang ada di media sosial, yaitu terjadi pengeroyokan terhadap korban berjumlah 6 orang yang terjadi di daerah Tarogong Kaler, Kabupaten Garut, tepatnya di Warung Nasi Padamoro Sedapwangi. Yang mana dalam video yang ada bisa terlihat bahwasanya beberapa jumlah korban ada 6 orang, itu terlihat didatangi oleh beberapa sekelompok pemuda berjumlah 25. Totalnya 25 orang yang datang. Langsung di video tersebut terlihat korban langsung dilukai, baik dipukul, ditendang, dan bahkan ada dihantam oleh benda-benda tumpul yang saat ini masih sudah berhasil diamankan. Ada besi dan juga ada kenakel seperti ini. Kemudian korban yang berjumlah 6 orang tersebut, 2 diantaranya mengalami luka yang cukup serius. 1 luka di bagian pelipis sebelah kanan dengan 5 jahitan. Kemudian salah satunya di belakang sebelah kiri, kepala belakang dengan 15 jahitan. Perlu kami sampaikan kepada seluruh rekan-rekan bahwasanya Satreskrim Polres Garut dipimpin oleh Bapak Kasatreskrim telah melakukan upaya penangkapan. Dari mulai kejadian yang terjadi beberapa waktu ke belakang, 2 kali 24 jam berhasil diamankan sejumlah 22 tersangka. Sehingga total dari 25 tersangka, masih tersisa 3 tersangka, dan saat ini masih dilakukan pengejaran. Dan perlu kami sampaikan bahwa kejadian tersebut diawali dikarenakan para pelaku yang berjumlah 25 orang dengan beberapa kendaraan, baik R2 maupun R4 yang saat ini sudah berhasil kita amankan, itu sedang konvoy lah. Dan kemudian korban diduga meneriaki karena beberapa pelaku menggunakan knalpot. Itu knalpotnya adalah knalpot brong. Dan ini juga menjadi konsen daripada Polres Garut untuk melakukan penindakan dan penertiban terhadap knalpot brong ke depan nantinya. Dan pada saat itu diteriaki, berisik. Kemudian dari pelaku yang mendengar hal tersebut akhirnya memutar balik. Kemudian didatangi lah si korban yang akhirnya teman-temannya ikut berputar balik dan mendatangi korban. Korban langsung dipukuli, bahkan digebukin sama IPA. Kemudian ini juga ada button stick bisa memanjang, dan kemudian ada yang memang menyediakan ini kenakal yang akhirnya ini melukai, diduga kuat mengena terhadap pelipis daripada satu korban. Kemudian korban akhirnya dibawa ke rumah sakit dan sampai dengan saat ini melakukan perawatan. Dan kemudian perlu kami sampaikan ironisnya, dari 22 tersangka yang berhasil diamankan saat ini, 2-nya dewasa dan 20 diantaranya anak di bawah umur, dengan umur yang paling muda 13 tahun, yang tersebar di beberapa sekolah. Dan tentunya sampai saat ini masih dilakukan pemeriksaan intensif sebagai salah satu upaya terkait dengan penegakan hukum di Garut ini. Tidak ada ruang bagi kejahatan di Polres Garut, tidak ada ruang bagi para premanisme Polres Garut ataupun yang bentuk kekerasan jenisnya. Terhadap para tersangka kami kenakan pasal 262 Ayat 2 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2023 tentang KUHP, yaitu adalah pengeroyokan atau secara bersama-sama melakukan kekerasan terhadap orang ataupun barang yang mengakibatkan korban mengalami luka berat dengan ancaman penjara maksimal 7 tahun.